Þá fórum við liðsjö. Annar fundur Suðurlandsvegar 1-3, haldið 13. nóvember 2014. Þar tökum við úr lið 7.1 þar sem lögðir fram tillaga frá vinnuhóp eiganda að uppgjöri milli Rangárþings ytra og Suðurlandsvegar 1-3 EHF. Er að ræða kostnað vegna breytinga á húsnæði árin 2012 og 13 og þjónustu samninga frá sama tíma. Lagt til að skuld Suðurlandsvegar 1-3 EHF við Rangárþing ytra verði leiðrétt til lækkunar sem nemur upphæð krónu 7.437.909. Orðið laust sem þið viljið ræða þetta. Ef svo ekki, þá ber ég þetta upp til samþykktar. Þeir sem að geta samþykkt þessa tillögu gefið merki. Samþykkt samhljóðan. Þá finnum við lið 7.2. Þar sem lögðið fram tillaga stjórnar stofnun framkvæmdasjóðs Suðurlandsvegar 1-3 EHF að upphæð krónur 53 milljónir. Tillagan gerir ráð fyrir að eigendur greiði í sjóðin í takt við eignarhlut sinn og að Rangárþing ytra myndi greiða sinn hlut á næstu fjórum árum krónu 9.147.825 á ári. Orðið lausna þetta. Þorvík, Ingvi gerðu svo vel. Eigum við ekki að semja samþykja þetta með þeim fyrirvara að hinn hluthafinn gerir slíkt í sama? Að hann leggi þetta sinn, að við séum ekki eina greiða í þennan sjóð. Ágúst, hversu vel? Jú, ég held að þetta sé bara rétt með þetta ábending, það var svo gott að hafa það þannig með. Já. Ég heldur þetta að það sé búin að taka þetta fyrir sem það er sama. Jú, held að sé bara að geta það inni. Það bara eðlilegt að þetta sé skiljum þetta allir að það komið að þessu. Bæti því inn. Það er svo fáðum glæðis, kannski fá að ræða reyður, kannski fá fundarhjá. Má fundarhjá. Já, gjörðu svo Gerðu svo vel, Höppa. Já, mér langar bara að vita, mér finnst ekki alveg koma nógu skýrt fram, sko. Ég var búin að heyra að þetta ætti að fara, þessi sjóður væri hugsaður svolítið í viðhald, sérstaklega á eldri hluta hússins. Mér finnst sko orðið framkvæmdasjóður, ég tengi það svolítið við nýframkvæmdi. Mér þetta gott að vita svona frá stjórn, bara hvort þetta sé, í hvað þessi peningur hugsaður, hvort það sé verið að fara í að koma fjórðahæðin í gang eða er þetta hugsa meira í bara svona nauðsynlegt viðhald. Hvort að vettum óska eftir því? Ágúst? Já, við situm nú þarna í stjórninni við Yngvi Karl og þekkjum þetta náttúrulega báðir og hugmyndin er að þetta séu, hvað ég var að segja, koma húsinu í stand. Það er að segja, þetta, bæða það viðhald, það er að klæða hérna einhverja hliðar á gamla hlutanum og eins er þetta einhverja framkvæmdir innan hús líka bara geta verið sko ekki endilega viðhald heldur bara eins og samanlega við brunavarnir og hérna, slökkvi, kerfi og slíkt sko þetta dugar þetta ekki allt sem þarf að gera en þetta er allavega að komast við vel á stað í að bæða viðhald og líka bara að búa húsið upp þannig að það nýtist sem best. Hann er minn skilningur á þessu. Við haldi á húsinu, komaði í notkunn og lúaði ekki byggja við það. Nei, ég held að það sé ekki á, í þessu plani. Fleirinn? En það er sjálf, já. Gerðu svo vel. Já, bara þá hvort að maður ætti kannski einmitt að fá svona pína áætlun frá stjórn, bara við fengjum það sem kynningu, bara hvað,
svona hvert er planið með þetta, með þetta fjármagn, þannig að maður viti svona hvað í gangi. Og svona líka bara kannski ítrekka svona, þegar að stjórn klára, við fáum svona kynningu á verkefninu bara í heild, bara stöður, ekstra stöð, já, stöðunni innan fyrirtækisins og líka bara ekstra áætlun, hvernig, hvað planið. Þannig að bara ítrekka þegar við beinum að við fáum kynningu á þessu. Þannig skilst stjórn sér kannski alveg klára, það náttúrulega heilmikið verið að vinna þar innan stjórnar núna og það væri gott að bara fá þetta þegar að hún klár, að það halda því til haga. Og kynningu. Takk fyrir þetta. Það alveg rakið, Fela Ágúst og Yngva að óskattir því við stjórn að það verði tekið saman hvað framundan og hvernig stjórnin sér fyrir sér næstu misseri og næstu tíma. Í þessu. Þeirri sem að vilja taka til máls. Ef svo ekki. Þá ber ég upp tillöguna með þeirri viðbóta sveitarstjórn óski eftir því við stjórn Suðurlandsvegar 1-3 að fá kynningu á áformum viðhaldur og framkvæmdir við húsið á næstu missu. Þeir sem að geta samþykkt þetta gefi merki. Samþykkt samhljóða.